This one shock me. E shock. Judith Austin come out for social media and ask to online in-law that she and Yul Edochie is expecting a second child. Wahala no too much. Hey. Before we go to the main gist, let me salute all my amazing all over the world, my amazing people all over the world. Hello guys, I greet una according to una time. Welcome back again. Welcome back to another Amebo gist. This one is strong. Hey, e shock me. Since I see am since, I no know wetin I go talk. And I say I go carry the matter come here, make all of us, make we talk am together. I just dey waka kpurukara dey go for social media now. I see say our sister, e write am for social media say she's expecting a second child for our brother Yul Edochie. Hey, this wahala no too much. We just dey here dey fight for our beautiful sister Mary Edochie. We no know say Judith Austin and Yul Edochie dey expect another baby. Hey, na wow, these people dem strong o. E dem strong. Judith Austin e strong well well. Hey, the thing just dey choke me. I don't even know wetin I go talk because I just short of words. This matter, e long for ground. Ha, Judith Austin, you no even let your first child wey you born for Yul Edochie make first reach a year and 6 months or a year and 7 months. The pikin never even reach a year wey you just get second belle follow am. Make you take hold Judith, you use am hold Yul Edochie. Ha, na wa. Guys, how una see this matter? Guys, how una see this matter? Because as me see this, since I see this video since, I dey zoom am to the extent I still look wetin she write. Whether na first, whether e go write am say na first one, na the first pregnancy na she carry come out so, abi na the first photo shoot wey she do. I no see am. The only thing wey I just see say, hey God, e dey expect another child. The thing e pain me, eh. Just online in-law, she receive insult o. But the insult no dey do anything. You understand? The insult no get wetin dey do Judith Austin. But wetin just pain me, pain me because some people are so wicked. Some ladies for that Nigeria, they are so wicked. They don't even dey think twice. Just carry another person husband, put am for your lap. Just make dey there. Just put am for your life. Make dey there. You no even care whether the owner go dey sad or all those. Okay, for example, if our sister come see this video now, now see how she go feel. How she go feel? This is really true. Okay, Judith Austin, you know say na truth. Now you come come out the other day, come dey talk am say na prank, say you and Yul Edochie no get belle, all those kind thing. You no get belle for Yul Edochie. And the worst part of it, you come still wear ring put for hand. Hey, shit, Judith Austin. Ah, God go ask you o. Wallahi, I no get another word wey I go talk. The only thing wey I want you to talk, God go ask you, because this is really painful. It's really painful. How can a woman see happiness for hurting her fellow woman? Or how can a woman receive joy for her fellow woman's sadness? This is really bad. It's really bad. I don't know why some people just get strong heart. They don't even think twice before they do something. They never dey reason am say this person wey I wan hurt so, if na me, how I go feel? They don't even dey think that one. She no even think am. You just dey do am, just dey do am, just dey do am. Say na her own na him wan born. The three children wey she born, wey she first born, e just throw away them. Come focus on Yul Edochie. Dey use am because the juju wey e use for Yul Edochie, e catch well well. E really catch. Because how e no catch? Yul Edochie for realize say he get wife, he get beautiful family. Tell me the pikin wey Judith wan born today, wey go grow reach the first one. I mean the last one, not the first one. Tell me the pikin wey Judith wan born today, wey be say e go come grow pass the children wey our sister Mary Edochie don born for Yul Edochie. I don't even know the reason why some people just have a strong heart, have a strong heart like stone. They don't even think. They always think only their own. They only think only their own. They don't even dey think the other side. Say this thing wey dey do this woman so, if na she dem dey do am, how e go feel? I just tire because our people dey make parable say who dey think only her own or him own, e no dey ever dey reduce. Because I just dey pity for this our beautiful sister Mary Edochie, because if she see this video now, as all bloggers carry am say Judith is expecting second child for Yul Edochie, how she go feel? Odomani say she don hear am, she don first hear am, understand? Or maybe she don first hear am, maybe she never first hear am. How she go feel say this wetin this man dey do am say e good? It's very bad. Even though Judith do sham, but the man still need to still think twice. Say this thing wey I dey do so, is it really good for me to hurt my first wife? Well, I thank God Almighty for our beautiful sister life. God still dey increase her. God still dey make her dey busy so that she cannot think all those nonsense wey Judith and Yul Edochie just dey perform. She no even dey think all those one. And I still pray that make God in heaven give her more strength to overcome all those yamayama wey Judith and Yul Edochie just dey do. I just pray make God protect her and her children, and may favor always locate her. May who go help her not depart from her, because this is really hot. It's too much. Yul Edochie, ah, you no do this one well, sha. You say now you be Odogwu. Odogwu no dey behave like this now. You say you are entitled to marry any woman you want to marry, but no use it to hurt the first one. Doing this, you are hurting the first one, killing the woman silent. You are killing her. You are killing her slowly, and you are still killing her spirit. This is really bad. Judith, God go ask you o. If the woman no fit ask you, God go ask you. Anything wey dey give you power, dey give you mind, God in heaven will put left hand, all will dissolve, because this is really bad. It's bad. Yul Edochie, this is really bad from you. You no do this one well at all. You no just do am well. You just carry Judith, you don't even think twice. You say you get money. Me, I no see money wey you get o. You say you get money, you can take care of the two wives. Okay, there's no problem about that. But no dey use the last wife take dey hurt the first one. Okay, as social media just dey carry am since morning now, e just dey hot. Social media just dey hot because of this matter. How you come wan make your wife, your first wife, come feel? Well, like as I said before, I thank God for May Edochie life. I thank God for her life, the way God is upgrading her, the way God is favoring her, the way God is lifting her, the way God is doing everything good for her. I thank God, I bless God. And I still ask God to give her more, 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 so that her enemy will be put to shame, so that those who look down on her will be put to shame. Guys, na the update now you say, me I carry come on table, say make una come see our brother Yul Edochie and Judith Austin, they are expecting a second child. Say Judith Austin just announced her to social media online in-law this afternoon. Say she's expecting a second child. Guys, I wanna see the matter now. You still drop una comment for comment section, and please don't forget to drop a comment prayer for our sister, for her to God to give her strength to overcome this yamayama wey just dey happen. So thank you so much once again. And if today na your first time you just dey see my YouTube channel, I appreciate you for coming around. Please do me a favor, subscribe to my YouTube channel, turn that notification bell for me. In case anytime I drop any amebo news, you will be the first person to notify. For my returning subscribers, thank you so much, guys. I appreciate you guys. See you guys in our next video. Bye bye.